เขาเด้อ จุบน้ำมัน พ่วงอะ เออ ผมหันไอ้สับเปลือกนะ มันใส่แล้ว ตัวเนี้ย ใส่หนักเกิน ใส่หนักเกินอะ มันใส่จิกหน่อยเดียว ผมก็ซักมือกับประคันนั้นนะ ดูไม่ถึงท่อ มันตามหลักเขาน่าจะใส่ปลายเป็นพิธี ใช่ พอสุดแล้วก็ไปวาง หลวงพ่อลืมส่งเลย ผมว่ามันใส่แล้วมันส่งเลย มันเปิด แล้วมันนี่มันไวไฟเลยอะ ใช่ ก็พึบแล้วก็ เนี่ย มาแฟน ทุกที่เลยยังกู้เลย เดี๋ยวมันขึ้นมาว่ะ กี่ตังค์ กี่อัน ตัวจอมไปไหน ตัวจอมไปไหน ไปไหน ไปอยู่ ขนาดของเราเลย เดี๋ยวนี้หลวงพ่อของเราเลย ขนาดที่มันล้นมา มันก็ระวังไป จุดลึก แล้วไอ้นั่นทำอะไรมันกัดอะ นี่ มากับอินเทอร์เน็ตลูกนี้ไม่มี ไปมาแล้ว มา มา ไปเด็กออกมา ไปมา ไปมา มันมีเน็ต เน็ตมา เจ้าประสิทธิ์เปิดสรุปวันค่ำ เจ้าประสิทธิ์เปิดสรุปวันค่ำ เปิดอาจารย์นิพนธ์เนี่ยค่ำ เปิดสรุปตลอด Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo, saṅgho mahāphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ, etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbasotthī bhavantu no. เปลี่ยน เปลี่ยน Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramathaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārāyaṃ piṭakattaye dassanaññāṇiketi mokkhaṃ paṭhamavaraṃ apāyanivā saraṇaṃ arahaṃ saddasopānaṃ paṭhamaṃ upajjhāyaṃ gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. สาธุชนทั้งหลาย ที่ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจปรารถนาจงทุกประการ ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ดำๆ พวกนี้ดูนะ ขี้เมี่ยง ดำๆ อะ โอ้ ดู yathārahaṃ. Āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhā Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo anugghato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃva sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho sāsane, buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Dinnaṃ vā jāyā vā puttassa vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ namassati mayaṃ dhammo. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Tathādigunayugavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Paṭipattidhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Paṭipattidhāya sabba ṭhāne cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tiṭṭhati saraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā nāgagāmaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Saggesu cakkavāḷesu yathā devatāgāmā muno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭighasaññāya tathāgatassa dasapāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā, pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sampayuttañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippanantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Indakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe Kumbhe yathā phussitaṃ ketumānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Sīlena saññamena damena ca niṭṭhisi nihito hoti. Itiya purisassa vāceti yamhi ca saṅghe ca puggale atithesu vā mātāri vāpi atho cethamhi paṭhāri eso niṭṭhisi nihito accayo gāmiyo pahāya kamaṇīyesu etaṃ atthāya gacchati asatthāraṇamaññesaṃ acoraharaṇo niṭṭhikāyirāgādhiro puññāniyo niṭṭhi anugāmiko devamanussānaṃ sabbakammadāto niṭṭhi yaṃ yaṃ adhipateti sabbametena labhati suvaṇṇatā sussaratā dānaṃ surūpatā adhipacca paripālo sabbametena labhati pasissarasa issariyaṃ vati sukhaṃ piyaṃ rasampi dibbesu sabbametena labhati mānusikā ca sampatti devaloke ca yā rattiṃ yā nibbānasampatti sabbametena labhati mittasampatthamā niso ceppayuñjato vijjāvimutti vasībhāvo sabbametena labhati vimokkha ca yā ca sāvakapāramī paccekabodhibuddhabhūmi sabbametena labhati evaṃ mahaddhikāyesa yadidaṃ puññasampadaṃ sammādhīrā passaddhi paṇḍitā katapuññatanti. Sabbepi vā sabbadhikkhajatīyo sīlavantettha bhojetvā saññate brahmacārino yā tattha devatā āsuṃ tāsaṃ dakkhiṇamānise pūjitā pūjayanti mānitā mānayanti naṃ tato naṃ anukampā Anukampanti maññabhūtaṃ vā orasaṃ devatānukampito poso sattā bhadrāni passati. Paññā vadaññū vītamaccharā kālena dinnaṃ ariyesu ujubhūtesu tādisu vippasannamanā tassa vipulā hoti dakkhiṇā ye tassa anumodanti veyyāvaccaṃ karonti vā na tena dakkhiṇā. Tepi puññassa bhāgino tasmā dade appaṭivānacitto yattha dinnaṃ mahapphalaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Maṅgalattayā bhāsitaṃ dasadasānubhāvena hotu rājabhūre sukhaṃ. Ye ye ārakkhakā devā tattha tattha adhivāsino iminā dhammadānena sabbe amhehi pūjitā sadā bhadrāni passantu sukhitā hontu nibbhayā appamattā ca amhesu sabbe rakkhantu no sadā. Yassānubhāsamanehi kusalaṃ pasutaṃ bahutaṃ no devānumodantu ciraṃ tiṭṭhantu satataṃ ye vassālā buddhassa sāsane suppabhāvikā averā hontu sabbe te anīghā nirupaddavā passantu anavajjāni tappavassa samāgamma ciraṃ tiṭṭhantu lokasmiṃ sammāsambuddhasāsanaṃ taṃ sotthāvantu namakkhaṃ sattā visuddhiyā yāva buddho tinānampi sokasiddhassa saddhino desi sammappanna tati mahesino pasannā hontu sabbeti pāṇino buddhasāsane dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ taṃ netu medaniṃ mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhantu puttakaṃ evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Uttamaṃ dhammamasatthama pabodhiti iccettaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho ca tiṇṇannā hontampi vatthuto aññamaññaviyogā va ekibhūtamattatato buddho saṅgho ca sāvako buddhassa iccetabbattame vittaṃ visuddhaṃ uttamaṃ seṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakālete hoti dukkhehi nibbutiṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavantārāyā ca upassakā ca sabbasomā sambujjhesu ratthaṃ sayamaname vittaṃ ārogyā sukhaṃ tato dīghāyutā pi ca sabbatthunañca sampattayo sabbadā sotthī ca bhavantu sabbadā. sampavattati, jayamānarataparinate ca rattañca jayamaṅgalāni devatā, jayamānarataparidhammābhisehi pūjitā, siddhamatu siddhamatu siddhamatu. Idaṃ phalaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanacetaso. Lamanantañāṇaṃ sādhuttamatthasabbalaṃ karuṇādivasaṃ sakalapajjanamapajjanamaṃ saddhānatena satataṃ sirasā namāmi vīraṃ visāradamapālakujaṃ buddhasiṃ tirattarūpamāditiṃ dhīradhammakāyaṃ paraṃ gataṃ bhavabhayākarassa kālassa sāraṃsa sugataṃ sirasā namāmi loke cakkhumaturamārapañcacakkhuṃ loke kāsāramajjharamārasaṃ loke kābandhumāraviṃsu sahāyabandhuṃ loke kacarūti sirasā namāmi vītopamāṇamapamāṇamānā suddhaṃ susuddhanayaṇaṃ nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamatthanaṃ dhammacakkaṃ cakkaṃ kittoruccharaṇaṃ sirasā namāmi nekkhammamantabalavarittarakkhayakkhamettaṃ buddhaṃ tagotamahāhutasaṃ paññāpadīpahattamohamahantaṃ lokataccarupataraṃ sirasā namāmi saddhammarājamapārājitadhammasenaṃ saddhammatejahattamārasukora saddhammadesanamano ārapirikossaṃ saddhammasārama sirasā namāmi yuttaṃ guṇehi sakkārehi sehi muttamākhilehi svā bhayamappapakatipasurarakkhaṇabrahmālopasubhitattanu sirasā namāmi paññākāravinikkhaṭṭhatisanābhā vāritarogatāpaṃ dukkhakkhijarāvisāraṃ sirasā namāmi jayyañjanaṃ parikkhāhitaṃ cattāri ñāṇakaruṇāhi mahāsavāhi lokassa dukkhamavathūya sukhapattayiko gaganattam sirasā namāmi bhayamappapavalayacarusurim ruvaṃ sirisarucaravisusaraṃ dhammaṃ vobhutidhānitaṃ sassampappaññumeghamānakaṃ sirasā namāmi pāpūpaṭāpanaparaṇaparantaṃ ajantasantajananājanakaṃ sabbasabbapāpakaṃ saraṇaṃ sabbāpi buddhassa balaṃ sirasā namāmi sugatamamitabuddiṃ lokanāthaṃ kusalamupācittaṃ yantena tesusaddhena virayamupānayantā rogādubbhikkhadukkhā sarīradhāravasino hontu me. Paccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva piṇḍa Hirikopinapaṭicchādanatthaṃ ajjhamāya apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajjhamāya apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajjhamāya apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so neva davāya uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Dukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sirikititi visuddhā mātā atipiya hoti mahāvajirarājino rañño bhūmiparasevati kārataṃ manāpiyā sabbuttamāmikā akāsaṭṭhikā puññakāmine nissammakarinē hoti aṭṭhicchannā viyaṭṭhikā jayavāsinaṃ sukhaṭṭhānaṃ payuñjane ciraṃ bhūmiparaseṭṭhaṃ sampādeti kālaññāni mahākāruññate sipānijīvanupāye satte ca anusāsati bahusipi kakammañca anukaṇṇati yoniso manodakkānurakkhāya sabbadā buddhidāyini bahukatte sikkhāpade bāhupate vicakkhaṇā dasūpakāramā dāyikā sukhajīvino piyo sotaṃ pasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā vayo buddhā ekanavuti vasīkā kuleśā parijānantā te massāsayamaṃ ratanattayānubhāvena puññāna tejasā visiṭṭharajamātā sādīghāyukā nirāmayā vaṇṇupetā balūpetā sukhitā hontu sabbadā dukkharogabhayā pāpaggahehi muccantu ciraṃ siribhūtāvisesato varakittiyassako ca paññāyanto nirantaranti. Tayānaṃ piyakattiyo mahātejānubhāvo ca bahusattavicakkhaṇo taṇhaṅkataññutā buddhādiṭṭhi pagāravo tayamānassa sampanno sattakallaṇakovido nubhāvena dhammikarakkhakuṭiyā sabbesaṃ jananānampi sabbesaṃ laddhāva sabbakiñcānikāleti sabbaṭṭhāne sabbaso mahārājassa aṅgehi anekehi sammapito jalathalavuḍḍhisaṅtāne tiyo tasmā ṭhāne narindo yaṃ puññapāramī varassa ca khemassā ca dassamuho tikkhattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā pāramindamahārājā dīghāyukā nirāmayo navapālasampanno sukhito hotu sabbadā. Laddhābhipālanupāyaṃ rayaṃ vā yoniso rajaṃ dhammena kāretu rājakammaṃ akopāyaṃ sambuddhassa setaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso pakkotu sabbaso ciñca sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ rase patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāyamokkhāya ceva rakkhantu naṃ sadāti. Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya, appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānadāyakācariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ. Etha me bhante, ahaṃ bhante, iti upacārasamādhiṃ yācāmi. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇūpadā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā, guṇavantā sattā sukhī hontu, puññāni pakatāni me, sukhaṃ ñātimittanta, khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyācariye, me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhabodhiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ sādhu sādhu anumodāmi. Bhagavato arahato pacchimā iva thārāyaṃ piṭakattaye sāsananiyānikepi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sabbasopānaṃ paṭhama